Anthu ambiri akuoneka ndithu kuti ndodabwa mangapona ndithu kuti bungwe la Mera limene limaona ndithu za mafuta lakweza mitengo ya mafuta a galimoto. Ndi mafunso amene akumabwera ndiona kuti ndani amene walamula bungwe limeneli kuti likweze ndithu mafuta a galimoto, nanga mitengo yake ndeta ayikweza motani. Ndipo yankha mafunso amene atilowe ndithu tifotokozeni mwachidule chabe nkhani yonse imene ikuyendera. Potengera ndi chikalata chimene mwachiona chikuyenda pa skrini panopo chikuonesa ndithu kuti bungwe la Mera lakweza ndithu mitengo ya mafuta a galimoto. Mafuta amene ndoti ndi a petulo komanso dizelo. Ndipo tenga ndi mitengo imene ndithu ikuoneka pamenepo akuonesa ndithu kuti akweza mafuta a petulo kuchoka pa 2,530 kufika pa 3,499 kwacha. Pamenepo ndoti ndi pa lita 1 lita ina iliyonse ya petulo ndoti mtengo wake ndomene wasopano umene wa 3,499 kwacha. Pamene mtengo wa mafuta a dizelo amene ndithu anali pa 2,734 kwacha pa lita ameneyo ndoti akweza kufika pa 3,500. Ndi mmene ndithu mitengo imeneyi ikuyendera. Ndipo tenga ndi kukwezedwa kwa mitengo ya mafuta amene wa galimoto, anthu ndithu akuloza chala usogoleri wa a Lazarus Chakwera chifukwa chonena kuti ndi umene ndithu wapangisa zonena kuti mafuta amenewa akwezedwe chifukwa padakali panopa potenga ndi chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 chomwe ndithu anapambana ndi achipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi a Arthur Peter Mutharika. Achipani chimenechi usogoleri maka ndithu wa DPP sunambe kugwira ntchito chifukwa padakali pa transition period. Ndikuti akalumbirisidwa achipani chimene cha DPP ndi amene ndithu azakhale mu ofesi kuyamba kupanga ziganizo, koma padakali panopa ndikuti IMCP mosogozedwa ndi Lazarus Chakwera ndi amene ndithu akuvulaza Malawi makapokweza ndithu mitengo ya mafuta amenewa. Tisayiwalire ambiri kuti ku bungwe limene la Mera amene ali CEO kapena kuna zoti Chief Executive Officer kumene wamkulu wa bungwe limeneli amene watundi abambo Henry Kachaje. Ndi tikupempha kuti ambiri kusatira bwino kuti amene wa Henry Kachaje kumeneku kumera kuti akagwire ntchito kunali nkhani to kumeneku anapita kumeneku opanda ndithu mapepa owayenereza bwinobwino chifukwa pa maamulo ndithu akumera amafuna zoti munthu amene akagwira ntchito ngati Chief Executive Officer amene ndithu kuti akhale ndi master's degree. Ndi amene wa Kachaje pa nthawi imene ndithu amalembedwa ntchito ku bungwe limeneli akuoneka ndithu kuti anali ndi degree chabe. Ndi kuti sanasatire ndithu malamulo mapeto ake zinapezeka ndithu kuti munali mu August imene mu chaka cha 2021 pamene nkhani imene imaphulika ndithu kuti amene wa Henry Kachaje analibe ndithu mapepa oyeneza kuti akagwire ntchito kumeneko ngati CEO komanso analibenso experience. Paja ndithu munthu pogwira ntchito mabungwe ngati amene wa maorganization akuluakulu ngati amene amafuna kuti akhale ndithu ndi experience yokwanira bwino. Ena ndithu amazafuna mwina 5 years kupitirira pamenepo. Ndi munthu ameneyo zinaziwika ndithu kuti amene analibenso experience anangotengedwa chifukwa choti amagwirizana ndi a Lazarus Chakwera, anali connected mwa njira ina yake ndi a Lazarus Chakwera. Nkhani imene inaziwika ndi maka ndi bungwe linake limene limaziwika kuti Forum for National Development kapena kuti FND. Ndi nthawi imeneyo panali ndithu pa 6 August panepo 2021 pamene bungwe limene linazalembera bungwe la ACB kuti afufuze bwinobwino a Henry Kachaje maka kuti anapezeka bwanji kumeneko opanda ndithu mapepala oyenereza. Koma malo make ACB nthawi imeneyo nkhaniyo anangoyipanga lifa ku ombudsman kuti ayione bwinobwino kwa Martha Chizuma nthawi imene anali Director General wa ku bungwe la ACB. Koma nkhaniyo inangopondedwa makaposatira ndithu kuti amene wa Henry Kachaje anali ndithu connected ku chipani chimene cha Malawi Congress Party zomwe ndithu ku bungwe limene la Mera zambiri sizimalongosoka. Tikupempha kuti ambiri kusatira bwino kumbali ya mafuta galimoto zambiri zimaoneka kuti sizimayenda bwinobwino kuphatikizaponso nditi usogoleri wa Lazarus Chakwera unali ndi zolephera zambiri. Zinthu zake ni ngati zimenezi zonena kuti anthu ndithu amayikidwa oti alibe experience. Ndi munthu oti alibe experience 1, munthu oti mapepala akenso ndosakwanira 2, munthu amene angagwire bwino ntchito maka kuti angagwire ntchito yolongosoka. Potengera ndi mmene anthu ambiri akuona ndithu kuti amene wa Lazarus Chakwera achitira dala zimezi pozera ndithu kwa anthu ngati amene wa Henry Kachaje akuti ndithu akweze mafuta amenewa.
chifukwa zikuoneka kuti mbuyo mosemo chiganizo choti akweze mafuta chinalipo, koma chifukwa choti amaopa chisankho ndi chifukwa ndithu amakanika kuti akweze mitengo ya mafuta galimoto amene tifuna tikhupe kuti ambiri takhate kumva kuti afuna akweze mitengo, ayi mitengo kwenaku ndiyodula kwenaku motere. Ndi imene ndithu nkhani zake zinakhala zikuyendera. Pajatu kuseriku kumaphikidwa mapulani ambiri amene ndithu zolinga zawo afuna kuonesa ndithu kuti usogoleri umene wasankhidwa uzioneka ndithu kuti ndi olephera. Kuthekatu zimene ndithu akuchita amene abungwe la mmera achitira dala ndithu kuti aoneke ngati amene akubwerawo ndi olephera. Sitikukana mitengo ndithu imene akukwezedwa, komano mmene zakhalira zikuoneka ndithu kuti kukweza kumeneku kukubwera makaposatira ndithu kuti achipani chimene cha Congress Party ndi amene ali ndi mphamvu yogwiragwira ndithu m'maofesi a boma. Ndi tikhupira kuti nkhani zambiriso zimene zakhala zikuyenda kuseri uku zimene tikumamva ndithu kuti ujana ali mpongozi wa mtsogoleri wa dziko, mtsogoleri wakaletu amenewa ndi a Lazarus Chakwera, amenewo tikuti ndi a Shaun Kampondeni, akhaso akupanga mobilize kumeneku achinyamata kuti awathandize ndithu kuti azipanga zinthu zoonesa kuti usogoleri umene kubwerawo ndi olephera. Ndi chifukwa chake ndithu nkhani ngati zimezi zimakhala ndithu zikutulukira. Nkuthekatu omwe ndi maganizo pa nkhani imene pamene unaziona kuti bungwe la mmera ndi kuti lakweza ndithu mafuta galimoto, mafutatu amenewa ndi kuti ndi a diesel komanso a petrol. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sawaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kutifikira mosavuta.